السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا. Bonsoir, chère audience, la plus noble. Très heureux d'être là avec vous pour une thématique technique et riche, à la fois dans le dessein de comprendre, d'apprendre et d'entreprendre des enseignements qui garantissent la réussite universitaire. مرحبا بكم أيها الضيوف الكرام أيها الطلبة الأعزاء. Parfaire mon stage, entretien, adhésion et réussite. Tel a été le début de notre thématique du mercredi. Aujourd'hui, c'est la deuxième partie. Un thème proposé et engagé par votre université citoyenne, l'UM5 de Rabat. Et مرحبا بالناس الأعزاء أهلا وسهلا مرحبا مساء الأنوار أهلا وسهلا. السلام عليكم ورحمة الله أهلا بأغلى الناس مرحبا بطلبة العلم لدى جامعة محمد الخامس أينما كنتم أنا عارف أن الكثيرين وصلوا إلى بيوتهم والكثيرين يعني كل واحد منا يعني بدرجته أهلا بضيوف الجامعة الكرام نتباحث وإياكم حول موضوع مميز للغاية يعني إنجاز تدريب كما قلنا مقابلة انخراط وتميز يعني المقابلة تحدثنا عنها في الفترة السالفة يعني انخراط اليوم ثم تميز كيف نتميز من خلال ما نسميه برابور دو ستاج إلى آخره من الحيثيات نستفيد ونفيد ونرقى معكم من خلال محاضرات تدريبية خفيفة نوعية مهمة وتعنى بتنمية القدرات الذاتية والتنظيمية وكذلك الاستراتيجية أهلا بكم أيها الإخوة والأخوات إلى هذه المحاضرة البسيطة من هذا اليوم العظيم. All human wisdom is summed up in two words: do and hope. كل الحكمة الإنسانية اجتمعت في كلمتين: العمل والأمل. العمل والأمل يعني موضوعنا اليوم يصب في الأول ويعلو بالثانية. العمل جيد من التدريب الجيد. أملنا إن شاء الله أن نتناول الموضوع بأنجع طريقة اليوم خصوصا لكي نكمل هذا الموضوع الفريد من نوعه اللهم بارك في هذا التدريب وفي هذه التدريب كلها بإذن الله الأحد يعني بسيطة نحن ننتظر في دقيقة سوف نقول لكم ما قلناه في آخر الحصة الماضية بسرعة يعني بسرعة البرق تقريبا دقيقة دقيقتين هذا هو البرق عندي النقطة يعني تحدثنا في السابق خصوصا النقطة التي أعطتنا القيمة لهذه الدورة الثانية كما قلنا لقد تقدمت بطلب للحصول على تدريب داخلي ولفتت سيرتك الذاتية انتباه المدير كيف تقنعه أنك ستكون المتدرب المثالي وكانت نصائح بسيطة للغاية قلنا بالفرنسية simuler ces entretiens d'embauche avec vos proches il faudrait qu'on fasse avec des petites réunions avec les proches avec mon papa ma maman mes frères et sœurs mes amis et encore mon coach mon professeur etc le proche vous est familier et vous mettra dans une situation de confiance il va vous dire un petit peu ce qu'il y a si vous faites des remarques s'il y a des remarques ils seront aussi plutôt justes et directes المحاكاة كما سميناها باللغة العربية مقابلات العمل الخاصة بك يعني مع أحبائك والأقرباء إلى آخره فهي أوراش عمل بسيطة ثم النقطة الثانية قلنا التحضير للأسئلة الخادعة بعض الشيء قد تكون يعني بالنسبة لنا حسب تصوراتنا عادة ما تبدأ مقابلة العمل قلنا حتى في فترة التدريب بنفس السؤال يرجى تقديم نفسك يعني ضروري أن تتدرب على هذه الحيثيات أنا اسمي نسبي مستواي الدراسي إلى آخره قد يبدو الأمر شكليا ولكن قد يكون صعبا في الأول ولكن حين نتدرب والله لن يكون بهذه أو بتلك تلك الصعوبة لذلك فمن مصلحتك أن تعد يعني ردك مقدما يعني تكتبه في الأول ثم تتدرب عليه لكي تكون يعني في الصواب لماذا أنت هنا الكثير من الأسئلة لماذا تتقدم لشركتنا إلى آخره ثم عرجنا على
على النقطة التعرف على الشركة التي تتقدم إليها من الأمور المهمة للغاية التي يجب تعزيزها. كيف أنت تذهب إلى هذه الشركة وسوف تكون في مقابلة مع مديرها أو من ينوب عنه وأنت لا تعرف أشياء يعني مهمة للغاية عن الشركة؟ الكل موجود على الإنترنت أو حتى من خلال يعني الكتب، من خلال المراجع، من خلال الكثير من الأشياء. الإعلام كذلك يعطينا هذه النقط. ثم النقطة الرابعة وأضحكتنا يعني قبلها، يعني قلنا ابقى زين، ابقى زين، ابقى رصين ولبق، يعني زين زين اون فرونسي سي ان بو كالم، وزين يعني تكون يعني أحسن بحلة. تعرف على كيفية الاسترخاء أمام المدير، أمام الشخص المقابل. بالطبع القول أسهل بكثير من الفعل قلناها، ولكن تدربنا على هذه الآليات، خصوصا ما سميناه بالألفة، الألفة الولافة. أنا يعني هذا مصطلح لـ10 سنوات بقي معي. الألفة الولافة، سلوك مع سلوك، شعور مع شعور، يعني مقابل شعور، ثم تفكير مقابل تفكير الآخر. يعني أساس الألفة اللغة المنطوقة والغير المنطوقة، هكذا نغير. والسلوك يعني اللغة أو الخطاب فهو سلوك، فهذا خطابي سيغير خطاب الآخر، ويعني الطريقة هكذا. إنه مبدأ الفوز، مبدأك فائز فائز، وستفوز بعون الله بهذا التدريب. ثم كذلك قلنا كلمة بسيطة في الأخير، قلنا نحاول من كلا الجانبين معرفة ما إذا كان بإمكاننا العمل معا، يعني أنا وأنت، أنا والآخر، أنا والمدير، هل يسجل أم لا؟ يعني ضع في اعتبارك أن الشركات قلنا ليست موجودة لكسر زخم الطلاب أو الطلبة، طلبة العلم، على العكس من ذلك تحاول يعني كل ما هو human resource، يعني يسهلون المأمورية، يريحون المرشح، حتى يكونوا هم أنفسهم. هكذا يلزم الكثير من اللطف مع الجد هكذا ونتعرف على الآخرين. آخر نقطة أظنها أو قبل الأخيرة، اعتني بمقابلتك بهندامك ووقفتك وجلستك بابتسامة صغيرة. قلنا أن نلبس بالابتسامة، il faut s'habiller de sourire, c'est un peu ça. Et encore, يعني النقطة الأخيرة، لا تنسى أبدا أنك خريج جامعة عظيمة. والله لما؟ لأن هويتك يعني أنت المعطاء، أنت طالب العلم في جامعة كبيرة وعريقة، يعني مغربية عريقة، لا تنسى ذلك. بالطبع يجب عليك أيضا تكييف ملابسك مع الرموز المعمول بها، لو ريفيرونسييل. طبعا إن كانت شركة فيها شباب وأقل من 30 سنة، والكل يأتي بلباس عادي ولباس يعني ليس بالكرافات والوزرة وإلى آخره، يعني من الضروري أن يعني نأخذ بعين الاعتبار ما نسميه بالمرجعية أو لو ريفيرونسييل دو لابيمون اتسيتيرا. ثم يفودغي بريسك اطرح أسئلة أثناء المقابلة، فهذه من الضروريات لكي تفهم، لكي تعطي انطباع على أنك مهتم كثيرا. من الذكاء أن تطرح أسئلة أثناء المقابلة. اليوم لدينا أشياء أخرى، اليوم لدينا هذه التقنية، التدريب المعاش لفترة زمنية، le stage proprement vécu. C'est un peu ça. Ça va être en langue française et en langue arabe, mais sérieusement, ça va être un petit peu plus en langue arabe aujourd'hui. On a choisi le vendredi pour ça et on va essayer de faire avec. Merci beaucoup d'être là. Wa alaykoum salam. Marhaban bikoum. Ahlan ahlan. Masa' al anwar. Inch'Allah, takounou bi khair wa bi alf khair. Wa inch'Allah, al nata'ij kanat tayyiba. Wa in lam takoun ya'ni fa hunak istidrak wa hunak ya'ni tariqa أخرى. فما يهمنا هو التميز وأن تبقى على خير وبخير بحول الله تعالى. الآن ندخل في الموضوع، ندخل في الموضوع. كيف يكون اليوم الأول من التدريب؟ هذا سؤال يعني والله يتبادر على الأذهان. بشكل عام لضمان النجاح خلال اليوم الأول من التدريب، عليك فقط أن تكون متعاطفا، سلسا وممتعا، وتحسن النقاش مع زملائك الجدد، يعني وتهتم بما يفعلونه. الاهتمام هو يعني يرفع المقام. لكن قبل كل شيء كن منتبها، يجب أن تتعلم، أن أنتبه أكثر، أنصت أكثر. هذه رسالتك القيمة. سي سكون أبل دو جريت دو جريت دو جريت ميشن سي لا ميسيون اكستراوردينير. في مكان التدريب قل أنا هنا كي أتعلم. والله التدريب ينفعك كثيرا كثيرا كثيرا. مسؤولياتك من سلوكك ونشاطك منذ اليوم الأول. نحن في مرحلة ماذا؟ في مرحلة البناء.
والتدريب هو مرحلة بناء. للقيام بذلك يجب عليك أخي الكريم، أختي الفاضلة، يجب على المرء أن ينصت ويشاهد بعاطفة جيدة، ودرسناها في الانتليجنس ايموشنيل، الذكاء العاطفي. ضروري أن تكون بعاطفة جيدة في الصباح لكي يعني تتعلم بأحسن طريقة. إن السمع والبصر والفؤاد كان كل أولئك كان عنه مسؤولا، صدق الله العظيم. يعني المعنى أن تسمع أكثر وتبصر وتكون يعني خصوصا يعني تحس بالأشياء كما هي لكي تحب العمل مع الناس. من الضروري إذا سمحت أن تكون فضوليا بعض الشيء ومهتما. الفضولي يعني كوريو، فضولي يعني كوريو، ومهتما أكثر بما هو في المحيط. إظهار الاهتمام هو بمثابة ماذا؟ هو بمثابة الحكمة، سيس كونابيلا ساجيس. تماما كما حرصنا على حضور المحاضرات ما شاء الله، يعني أنا أكن لكم كل الاحترام، لأن الكثير منا يحضر المحاضرات ويستفيد ويستفيد، إنها عملية متتالية، سان بروسيسوس. راقب وأنصت وتعلم وتكيف لتتوافق. أنا أعطيها لكم بطريقة أخرى، راقب وأنصت وتعلم وتكيف لتتوافق. هي أفعال القوة، هي أفعال قوية أكيد. عبر عن أي صعوبات كانت لديك في مجال العمل أو في مجال التدريب. قم ببناء شبكتك. Il faudrait qu'on gère et qu'on crée notre réseau. Oui, avec des gens qu'on connaît, avec des collègues nouveaux, etc. تعرف على المتعاونين الداخليين، les collaborateurs, والخارجيين كذلك. Ça pourrait être des clients, comme ça pourrait être des gens qui travaillent dans le même horizon. حافظ على تواضعك يعني وفعاليتك. ومرة أخرى يعني فعل بطريقة مثالية هوية الخدوم فيك. والله أحببتها هذه، الخدوم. يعني فعل بطريقة مثالية هوية الخدوم فيك. إن كنت خدوما فهذا سيظهر عند الكل وعند مديرك، ويعني أكيد أكيد وبحول الله. إن كنت في تدريب يعني في وقت من الأوقات سوف ينادى عليك ويقول لك مرحبا وألف مرحبا لأنك خدوم. لاحظ جيدا. Comment se passe le premier jour? Ça va être rapide, rapide. De manière générale, pour garantir et assurer lors de son premier jour de stage, il faut simplement être sympathique. Oui, il faut se montrer sympathique, d'accord? Et agréable, gentil, discuter avec ses nouveaux collègues, essayer de d'écouter encore plus et non pas d'entendre. Écouter, c'est encore mieux ce qu'ils font. Mais surtout, être à l'écoute, c'est un petit peu ce qui est demandé lors du premier, deuxième, troisième jour, etc. Il faudrait apprendre et pour ce faire, il faudrait prêter l'œil et l'oreille. C'est un peu ce qu'on a dit, ce qu'on a explicité au début. Donc, dans un lieu de stage, il est nécessaire, si vous permettez, d'être curieux et intéressé. J'aime beaucoup ça. Pourquoi? Parce que quand on porte intérêt, ça relève de la sagesse. Porter intérêt relève de la sagesse. Tout comme nous l'avons initié ensemble, mashallah, on porte de l'intérêt, c'est une sagesse au fin fond de vous. Hein. Observer, apprendre, s'adapter, s'ajuster, s'accommoder. Tant de verbes qui sont forts pour nous, chers étudiants, chères étudiantes et chers hôtes de marque qui sont avec nous, chers professeurs aussi. Exprimer ses éventuelles difficultés, relater les forces, il faudrait qu'on cherche un petit peu ici et là quels sont les défauts, se construire son réseau, connaître de près les collaborateurs internes et externes, c'est ce qu'on a dit jusque-là. Et ça se passera admirablement, Inch'Allah. Le déroulement du stage maintenant. Le déroulement de stage, il va se passer en 3-4 points essentiels. Moi, je pourrais dire, par exemple, c'est comme si on préparait notre rapport de stage. 1. Il faudrait la présentation des services parcourus et difficultés rencontrées. Par exemple, vous êtes dans une entité, dans un service, dans une division, etc. Donc, la présentation des services parcourus. Durant les 2 mois, par exemple, on va prendre 2 mois de stage à passer au sein de l'entité X. Vous allez devoir prendre connaissance de quoi exactement, de la structure et du personnel, de l'organigramme, et que ça soit c'est la structure, le personnel, et encore administratif, technique, ça dépend de votre spécialité, afin de vous familiariser avec tout ce qui se fait pour une intégration réussie. Ça, c'est un.
faudrait étudier l'existant. Et parmi l'existant, il y a ce qu'on appelle un petit peu l'organigramme, la connaissance de comment ça fonctionne déjà. Hein, d'accord? Il y a des scénarios multiples, mais je vous donne un scénario qui est simple. Vous allez être accueilli par le responsable de l'entité, ou encore, si vous êtes chanceux, par le directeur exécutif lui-même ou elle-même, d'accord? Vous allez échanger un peu sur les objectifs de stage, parce qu'il y a des objectifs pour un stage, pour un mois, deux mois, trois mois, jusqu'à six mois. Le planning prévu selon ce qui devait paraître dans le rapport, la matinée serait réservée par exemple à une recherche sur le fonctionnement de l'entité, on a dit, et vous allez procéder à la quête des informations, il faudrait vraiment avoir des informations, lire les rapports, lire ce qu'il y a comme support, hein, et support électronique, support même en papier. Vous allez procéder à la quête des informations en visitant les lieux, c'est-à-dire les bureaux, ça pourrait être un open space, il faut qu'on aille avec, hein, d'accord? En comprenant de près la manière de travailler de tout un chacun, en lisant les rapports, en lisant les notes, parce qu'il y a des notes de service, des notes de direction, tout dépend de ce que vous faites. Donc, lisant des brochures, des fois, sur les activités qu'elle propose, etc. Il faut qu'on connaisse un petit peu. Prenez votre temps parce que ça risque d'être, par exemple, 1, 2, 3, 4, jusqu'à 5 jours. Hein. سيتم الترحيب بك أخي الكريم أختي الفاضلة من قبل مالك الشركة أو المدير أو المديرة يعني التنفيذي أو التنفيذية يعني نفسها يعني سوف تناقش قليلا حول أهداف هذا التدريب ثم تتعرف على الزملاء ثم تسير يعني من مكتب إلى آخر يعني سوف تفهم أكثر كيفية سر يعني كيف تسير الأمور بالمنظمة المنظمة يعني المقاولة ستنتقل إلى البحث عن المعلومات من خلال زيارة المكان وفهم طريقة العمل وخصوصا قراءة التقارير الملاحظات قراءة الكتيبات عن النشاطات إلى آخره التي يقدمونها في هذه المنظمة في اليوم التالي الآن لاحظ يجب أن تأتي مبكرا رجاء يجب أن تأتي مبكرا ولو يكون الكل يأتي يعني في وقت متأخر أظنه مثلا التاسعة والنصف أو العاشرة أنت تأتي في وقتك يعني الثامنة والنصف أو التاسعة إلا ربع هكذا لأنك شخص مهذب ومجتهد ستبدأ اليوم ربما باجتماع تنسيقي مفاجئ يعني أصف سيناريو واحد من بين أمور أخرى يمكنك أن تصنع سيناريو آخر وتعيش السيناريو بنفسك ستقوم بتدوين ما يجري في الاجتماع أو خلال الاجتماع والأشياء الجيدة التي تأخذها يعني تأخذها بهي بعيدا تكتب يعني كنا حاضرين يفو من كان حاضر مدير المشروع كريم ولمياء والغرض من الاجتماع كذلك يكتب هو وضع جدول يعني زمني وتنظيم النقاط التي يتعين مناقشتها مثلا أوكي فهمت القصد تقوم بتقييم الأشياء المفيدة وتجمع المعلومات المفيدة لفهمها بشكل ماذا بشكل أفضل ثم يعني الطريقة الأخرى بعد الاجتماع يمكنك الاستفادة من وجود بعض المتعاونين والاستفادة من بعض وقت الفراغ لطرح يعني بعض الأسئلة على الزملاء قد يكون يعني تكون مع زميل مع زميلة وتلقي البريد يعني الإلكتروني الخاصة بهم يعني تتلقى هذه التسكية إيميل داكور وإنشاء رابط كي تستفيد من المعلومات هذا مطلوب جدا جدا قد يكون بعث يعني يبعثون لك ملفات إلكترونية تنفعك جدا جدا في تدريبك خصوصا في الأول ثم Entre autres, il faudrait qu'on note quelques difficultés qui sont rencontrées. C'est-à-dire, j'appellerai cela ce qui manque. Je n'appellerai pas des difficultés, c'est des choses qui manquent, c'est un peu mieux. D'accord ? Donc, difficultés rencontrées ou ce qui manque dans la quête d'informations, s'il vous plaît. Des informations utiles et l'élaboration de ce travail, les difficultés ne manqueront pas. Bien qu'il serait partiellement ou complètement résolu ou solutionné par le fruit de vos recherches. Il faudrait que vous cherchiez un petit peu mieux, hein, d'accord ? Comme l'a dit Saint-Exupéry, l'homme se découvre devant l'obstacle. Donc à chaque fois que vous ayez un obstacle, vous allez vraiment parfaire les choses. Ces petites choses vont vous enseigner beaucoup de bonnes choses encore, car vous allez devoir être confronté
à de diverses contraintes, aussi bien internes qu'externes, pour la recherche des informations. À titre d'exemple, ça pourrait être même au niveau du matériel. Vous n'avez pas de PC, vous n'avez pas où travailler, vous n'avez pas de bureau, mais ce n'est pas un problème. Vous pouvez en discuter, mais ce n'est pas véritablement l'objectif. Il s'agit entre autres, de la difficulté d'obtenir une documentation récente, mais la plus récente et appropriée, d'accord, ça c'est un, et encore la difficulté d'obtenir des articles sur la gestion X ou Y, tout dépend de votre spécialité, ça dépend, hein, et autres. N'hésitez pas, s'il vous plaît, à rentrer dans des bureaux et demander gentiment ce qu'il vous faut. Il faudrait aller oser, bonjour. S'il vous plaît, si vous avez quelques notes pour moi et qui relèvent de l'année budgétaire ou l'année X, par exemple 2020-2021, ou du système d'électronique, etc. Tout dépend de votre spécialité. Mais demandez, ne restez pas cloîtré dans une zone et ne pas aller vers les autres. Donc le sourire, il ouvre les portes, chers messieurs, mesdemoiselles, mesdames. Statuez sur la bonne communication, la meilleure que vous avez. Tellement vous êtes là et vous êtes très très bien habillé et vous êtes pimpant, il faudrait aller vers les autres, demander l'information au moment opportun à la personne. Moi, je vous dis un petit peu cette astuce-là que j'ai connue il y a quelques années. Demander l'information au moment opportun à la personne qu'il faut avec la meilleure des manières. Les spécialistes y tiennent véritablement. D'accord? Personnellement, j'appelle cela l'adéquation. J'appellerai encore la convenance, l'harmonie, une harmonie, d'accord? La commodité, on est commode, la convenance, le gré dans tout le processus de la demande. Merci. Nous voulons laisser une bonne empreinte après avoir terminé la session de stage. Telle est un petit peu la devise. Il faudrait qu'on laisse les choses comme ça pour qu'on puisse un jour nous appeler et être vraiment en lien avec ces gens-là. C'est cela, cher étudiant, c'est un petit peu l'apanage de l'être, c'est un petit peu l'apanage de quelqu'un qui a fait des études universitaires et qui va vers un stage pour apprendre plus. Donc, un paragraphe numéro 2, par exemple, les tâches à exécuter. Donc c'est important. Au service X, par exemple service comptabilité, service, je ne sais pas, marketing, service, etc. Cette période de stage pratique au sein de l'organisation X, d'accord, on écrit ça comme ça, vous permettra de concilier la formation théorique aux travaux qui se font en entreprise. Donc les choses que vous avez apprises à l'école supérieure ou à la faculté de votre université citoyenne, l'UM5 de Rabat, automatiquement, ça va donner de l'ampleur. Donc des choses théoriques que vous avez eues, ça va être lié aux travaux qui se font en entreprise par le biais de plusieurs tâches. Il faudrait écrire les tâches. Donc 1 et 2 et 3 et 4, etc. Et ça relève un petit peu de votre manière stratégique d'aborder un petit peu ce qui devrait être fait. Et ce qui se fait, et un petit peu par la suite, quand vous allez dresser votre rapport de stage, ça va être magnifique d'avoir tout sur un papier ou sinon sur un ordinateur. Donc, la section, par exemple, la 2 ou la 3, le cadre théorique de mon étude, donc la problématique et l'intérêt de l'étude, il faudrait la mentionner. Donc, A ou 1, problématique. En vue de traiter le problème énoncé en introduction et proposer des solutions adéquates, parce que vous êtes là dans un stage, il vous donne une problématique, par exemple, et il faudrait que vous trouviez des solutions pour ça. La solution, elle est apparente, mais il faudrait que vous fassiez un petit peu l'effort de dresser la solution avec la meilleure des manières, avec ce que vous avez eu comme enseignement dans votre université. D'accord? Donc, proposer des solutions adéquates, convenables, susceptibles d'éradiquer ce phénomène, par exemple, ou ce problème, parce qu'il y a eu un problème, un blocage quelque part. Donc, votre travail, si vous permettez, sera amorcé par une enquête préliminaire, se focalisant sur des interrogations suivantes. C'est tout comme l'étude de l'existant, d'accord? Donc, ce qui est courant dans toutes les pratiques, presque toutes les pratiques, donc les questions comme pourquoi. Pourquoi intervient-elle avant le nombre d'années prévues, etc., etc. Donc, c'est le pourquoi qui règne. Donc, il y a la problématique.
إخوتي أخواتي، الإشكالية المذكورة في المقدمة واقتراح الحلول المناسبة التي من شأنها القضاء على هذه الظاهرة، هذه المشكلة. سيبدأ عملك من خلال تحقيق أولي يركز على الأسئلة التالية، مثلا من قبيل، وهو أمر شائع جيد يعني جدا، يعني الأسئلة تبدأ بلماذا، خصوصا لماذا كذا وكذا وكذا، لكي تجد لها أجوبة مقنعة هكذا. ثم on va partir rapidement. Oui, j'aimerais bien saluer un petit peu les revenants qui sont venus ici. مرحبا بكم، c'est un grand bonheur que vous soyez là avec nous. Bonsoir, bonsoir. مساء النور، مدربنا العزيز. شكرا لكم. والله أنا يعني سعيد اليوم، سعيد لأن تقريبا غدا أو بعد غد ستكون يعني أحسن أيام السنة الهجرية، 10 من ذي الحجة، ونفرح بيوم الجمعة، ونفرح بنهاية الأسبوع، ونفرح خصوصا لما نكون مع أحسن طلبة في العالم وأحسن ضيوف في العالم على هذه الصفحة الراقية جدا جدا. نكمل لأن الموضوع طويل بعض الشيء. لانتيغي دو ليتود، لانتيغي دو ليتود. أليغار باغ إكزومبل دو بروجي كو فوز أفي إكس. Pardon, merci, alhamdoulillah. La documentation sera utile donc pour faire quoi? Pour améliorer le fonctionnement administratif et financier ou autre. Ça pourrait être technologique, technique, etc. Moi, j'essaie de simuler, hein. Donc, du point de vue personnel, ces recherches nous mettront d'élargir, nous permettront d'élargir nos connaissances par un renforcement des capacités en matière de gestion, entre autres en matière de gestion. C'est surtout la gestion qui prime. Donc, un autre paragraphe peut-être pour la méthodologie de recherche que vous allez y mettre dans votre rapport et dans votre stage. Donc l'objectif ou les objectifs que vous avez et formulation des hypothèses. Donc l'hypothèse, il faudrait qu'on voit un petit peu l'objectif de l'étude déjà. Et cette étude aura, par exemple, je vais écrire, l'étude aura pour objectif d'améliorer la gestion X. D'accord? De manière spécifique, il s'agira, un, d'améliorer les procédures d'organisation mises en place dans Y, dans l'entité Y, dans la division Y, etc. Et encore d'optimiser la gestion des ressources financières, la gestion des ressources humaines lors de la réalisation d'activités à titre d'exemple, etc., etc., etc. Donc ça, c'est un et deux. Donc l'objectif de l'étude. La deuxième, c'est la formulation de quoi? Des hypothèses. Donc il faudrait qu'on mette des hypothèses pour aller au mieux dans ce stage. Et la méthodologie de recherche, je vais en parler parce que je m'y connais un tout petit peu, j'ai déjà travaillé sur ça. Donc tout travail scientifique s'apprécie à la valeur des méthodes et techniques utilisées. D'accord? Donc tout travail scientifique s'apprécie à la valeur des méthodes et techniques utilisées. Pourquoi? Pour son élaboration, sa préparation et son arrangement. Donc, pour pouvoir faire le tout, il faudrait véritablement un travail scientifique qui s'apprécie. En vue de quoi? En vue d'élaborer ce travail, nous nous sommes basés sur la technique documentaire. Donc, il faudrait qu'on écrive un petit peu la technique, ce que vous avez touché dans votre stage. La technique documentaire, il y en a plein. Je vais vous en parler un tout petit peu, comme ça, on ne va pas laisser passer ce point-là, parce qu'il est important. مناهج البحث العلمي, يعني بالعربي. مناهج البحث العلمي يتم تقييم جميع الأعمال العلمية من خلال قيمة الأساليب والتقنيات المستخدمة لتطويرها، إعدادها، ترتيبها كذلك. من أجل تطوير هذا العمل، يعني استندنا إلى تقنية الوثائقية، ما يسمونها بالوثائقية أو الوثائقية، يعني تجمع المعلومات، لا تكنيك دوكيومونتير. النقطة، عفوا منكم، لا تكنيك دوكيومونتير سولون جرافيتس، جراويتس، افيك دوبل في، جراويتس، مادلين جرافيتس،
C'est une juriste et sociologue française. C'est une professeure de sciences politiques à l'université de Paris. Elle a écrit plusieurs ouvrages sur la discipline, les méthodes des sciences sociales, les méthodes de recherche, etc. Il y en a plein, des ouvrages, tout comme je pourrais vous lire, par exemple, ce que j'ai laissé sur la profession d'employé de maison et les conditions de son relèvement, les méthodes des sciences sociales, et encore les réflexions sur les sondages d'opinion. D'accord, ça a été en 1950, 1964 et 1965. La technique documentaire maintenant, rapidement, consiste à une fouille, une fouille systématique de tout ce qui est écrit, ayant une liaison avec le domaine de recherche. D'accord? Donc une fouille, il faudrait aller dans le bureau, il faudrait demander, il faudrait véritablement lire entre les lignes de vos collègues. Il s'agit des ouvrages, les mémoires, les rapports, les anciens rapports et les notes de cours, ainsi que les sites web déjà que vous voulez entretenir ou y chercher. Les astuces maintenant, rapidement. Quelles sont les techniques de la recherche documentaire? Bah, je vais vous citer quelques-uns. Préparer sa recherche déjà, il faudrait qu'on soit prêt à faire ça. Et sélectionner les sources d'information, il faut des sources d'information et on va en parler. On a eu l'aval de l'université pour ce faire parce que votre université vous adore et il faudrait qu'on prépare beaucoup de choses d'ici septembre avec cette manière-là. Donc on cherche un petit peu ce qui est louable, ce qui est bénéfique à nos étudiants. Donc chercher et localiser les documents. Il faudrait qu'on cherche et localise les documents. Et vous savez aussi bien que moi qu'il y a une bibliothèque qui est extraordinaire, qui est sur Agdel Rabat. Et ça a été fermé, oui, dans le temps de Corona. Maintenant, je pense qu'elle est ouverte. Mais il faudrait qu'on aille avec une maîtrise d'éléments qui vont rentrer c'est-à-dire dans la bibliothèque, pour y chercher des techniques, des recherches, pardon, documentaires. Et chercher et localiser les documents. Et quatrième, évaluer la qualité et la pertinence des sources. Donc, qu'est-ce que c'est? C'est l'évaluation, trim, évaluation de la qualité et la pertinence des sources. Vous avez des sources, est-ce que c'est qualitatif? Il faudrait qu'on aille vers ça, il faudrait se questionner à deux reprises ou trois reprises. Donc, la 5, c'est mettre en place une veille documentaire. Oui, il faudrait qu'on soit vraiment à la rescousse pour avoir cette veille documentaire qui est géniale. باللغة العربية يعني بعض الشيء التقنية كالبحث الوثائقي، يعني قم بإعداد بحثك أولا، ثم حدد مصادر المعلومات، ثم البحث وتحديد مكان الوثائق، ثم تقييم جودة وأهمية المصادر، ثم أنا أقول لكم يعني قم بإعداد تتبع وثائقي، يعني مرة اثنين ثلاثة على مستوى دفتر وقد ينفعك ذلك حتما لا محالة. Maintenant, on va aller directement. كيف تعد بحث وثائقي عن موضوع معين؟ يعني بطريقة سهلة، قم ببحث وثائقي، الخطوة الأولى مثلا تحديد موضوعي، الخطوة الثانية اجمع المعلومات الأساسية، ثم الثالثة تحديد أنواع المستندات، مستندات قانونية، مستندات تدبير، مستندات حول التكنولوجيا، مستندات حول البيوتكنولوجي، أي يعني تخصصك. ثم الخطوة الرابعة ابحث عن المراجع. الخامسة بعد يعني قدم يعني بيبليوغرافيا يعني الفهرس أو الفهرسة بيبليوغرافيا بالفرنسية يعني قد تكون النقطة الأولى ديفينير سون سوجي سيتادير مون سوجي راسومبلي لانفورماسيون دو باز ديتيرميني لي تيب دو دوكيومون اي انكور شيرشي لي ريفيرونس. Oui, les références, il faudrait qu'on les cherche, mais c'est la quatrième procédure. Présenter une bibliographie, c'est très très demandé aussi. Donc maintenant, on arrive au point que je voudrais vous présenter aujourd'hui. C'est le rapport de stage. Écoutez ça si vous permettez. Le rapport de stage, c'est un résultat. Le rapport de stage, c'est un support. Le rapport de stage, c'est un événement qui vient après le stage. C'est un compte-rendu qui permet à votre évaluateur de comprendre vos missions. Il faudrait qu'il comprenne un petit peu la mission, la structure dans laquelle vous avez effectué un stage formateur, je dirais. Il s'agit de montrer ou d'afficher, oui, ce que vous avez accompli durant 2 mois. C'est à titre d'exemple, hein.
Il s'agit aussi de mettre en exergue ce que vous avez fait et appris durant votre période de stage. D'accord. هو تقرير يسمى تقرير باللغة العربية يسمح لمتتبع التدريب الخاص بك يعني الإيفالواتور بفهم يعني المهام أو مهامك والهيكل الذي أكملت فيه التدريب. أوكي. يتعلق الأمر بإظهار ما تعلمته ما تفوقت أو توافقت أنت وهو عليه أو أنت وهو عليه وأنجزته كذلك. يعني الإنجاز هو كأنه سيكون روندو يتتبع من خلاله. ثم عليك أن تتبع هيكلا معينا وتوازنه جيدا. النقطة أين؟ أود أن أقدم القليل من النصائح العملية لتقرير التدريب الخاص بك. يعني الآن لكي نغوص في الموضوع، يعني قم بتدوين الملاحظات خلال فترة التدريب. أنت تلاحظ وكل مرة تلاحظ، لا تنسى، لا تقل هي تبقى في الذهن، لا والله ننسى الكثير من الأشياء. عدة ملاحظات وقم ببعض الأبحاث. Il faudrait qu'on suive, s'il vous plaît, une certaine structure et bien l'équilibrer. Pour faire un plan de stage, de rapport de stage, j'aimerais bien donner un tout petit conseil pratique pour votre rapport de stage. Si vous permettez, prenez note, des notes, oui, plusieurs, durant votre stage. Plusieurs notes et faites des recherches. Il faudrait qu'on fasse des recherches. Ainsi, vous pourrez les utiliser pour faire, pour activer, pour faire le plan du rapport de stage déjà, et pour la rédaction et aussi pour voir, pour avoir des exemples précis, parce qu'il vous en faut des exemples par la suite, d'accord? Qu'est-ce que vous devriez vous noter sur la première page de votre rapport de stage? Certainement, vous le connaissez déjà, donc votre nom et prénom, votre classe et l'année universitaire, le titre de votre rapport, c'est essentiel, les dates de votre période de stage, le nom de l'entreprise, oui, le nom de votre établissement, il ne faut pas oublier, et mettez le logo encore de l'université, parce que vous relevez de la faculté ou de l'école supérieure, mais c'est un petit peu l'université, c'est vous relevez de l'université Mohamed V de Rabat. Donc le nom de votre maître de stage aussi, et l'intitulé de son poste. Plusieurs éléments, certes, qui seront sur la première page avec une manière qui est véritablement fine pour que ça soit lisible. Donc, pour comprendre mieux encore, une question qui se pose, comment se déroule le stage, monsieur? Oui, ça se déroule comme il se doit. Le processus du stage comprend trois phases essentielles. Donc, 1. La recherche, 2. La convention de stage, et 3. Le déroulement, puis le rapport de stage, le rapport comme finalité, comme finition, si vous voulez. Les stages peuvent être rémunérés ou pas, selon leur durée. Oui, je connais certaines entreprises qui rémunèrent un petit peu les stagiaires, mais si vous avez passé une période un tout petit peu plus longue avec, avec une manière à eux de vous gratifier de ça. Donc, كيف يسير التدريب؟ Ah, يعني تتضمن عملية التدريب ثلاث مراحل أساسية. البحث قلنا ثم اتفاقية التدريب والتقدم. أوكي. ثم تقرير التدريب وبعدها يعني قد يتم أو لا يتم دفع أجر المتدربين والمتدربات حسب المدة المتفق عليها وسنأتي إليها الآن أنا يعني دقة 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 كما نقول entamons يعني l'introduction du rapport de stage c'est ce qu'on appelle en langue arabe مقدمة تقرير التدريب أوكي. À présent on va le voir tout de suite. Ça va être encore en langue française et arabe. Il faudrait qu'on fasse une traduction rapide. J'aime beaucoup ça, mais ça prend beaucoup d'énergie. Hein. L'introduction maintenant. Le secret d'un bon discours, c'est d'avoir une bonne introduction et une bonne conclusion. Donc le discours, vous le connaissez aussi bien que moi. Donc on en a fait dans les cours de communication et dans les soft skills aussi. Il faudrait une très très bonne. Le secret, c'est d'avoir une très très bonne introduction et une très très bonne conclusion. D'accord? Pour le rapport, c'est pareil. Pour le rapport de stage, c'est pareil. سر الكلام جيد أو الخطاب الجيد هو أن يكون لديك مقدمة جيدة وخاتمة أجود أو خاتمة جيدة. الأمر نفسه بالنسبة للتقرير. OK.
remarqué, l'introduction d'un rapport de stage, c'est une partie incontournable, inéluctable, inévitable ou obligatoire. Il faut une introduction pour un rapport de stage, chers messieurs, mesdemoiselles, mesdames, car c'est la première partie que votre lecteur lira. Donc, هذا هو الجزء الأول الذي سيقرأه القارئ, يعني que ce soit l'évaluateur et que ce soit n'importe quelle personne. Ça pourrait être même des étudiants par après. Hein. Je vous livre quelques petits conseils, petits bons conseils, si vous permettez, et des exemples précis pour rédiger une bonne introduction de rapport de stage. Et avant cela, j'aimerais bien, oui, le rapport de stage, le déroulement, la convention de stage, la recherche. Masha'Allah Noir, Akhi Al-Karim, bonsoir, bonsoir, très heureux aussi d'être avec vous aujourd'hui. On va essayer d'aller très très vite parce que ça prendra un tout petit peu de temps. Oui, j'aimerais bien lire un petit peu ce que vous écrivez et c'est bien. Le format de l'introduction d'un rapport de stage, la taille et le positionnement, vous le connaissez, de l'introduction du rapport de stage suivent des règles particulières. Hein. Tout dépend de votre spécialité aussi, que vous devrez obligatoirement suivre. Donc, quelle taille doit faire l'introduction du rapport de stage? Comme ça pourrait être, il fait entre une et deux pages Word. Tout dépend, ça pourrait être même trois pages. Mais ce qui est courant, ce qui est dans la référence, surtout gestion, c'est une à deux pages. Mais si c'est technique un petit peu, ça pourrait aller au-delà de deux pages. Où la placer? L'introduction, comme son nom l'indique, c'est l'introduction d'un rapport, se place juste après les remerciements. Donc il faut des remerciements et il faudrait encore le sommaire, c'est-à-dire l'introduction. Donc remerciements, sommaire, et après ça vient ce qu'on appelle l'introduction. Oui, je ne pourrais oublier cette partie. Certainement, les remerciements dans un rapport de stage. Je pourrais en parler quelque peu. Hein. Les remerciements d'un rapport de stage sont une partie obligatoire de la rédaction, du plan, on va dire, d'accord, et permettent de remercier les personnes les plus chères hein, qui vous ont aidé dans votre stage, surtout, ainsi que le rapport en question. Et vous allez vous leur donner à la fin une copie réalisée, une copie corrigée et bien réalisée de votre part. Ça pourrait être un cadeau de votre part pour ces gens-là qui ont véritablement contribué à cette réussite. Donc, pour terminer cette clause 1, d'accord, un conseil spécifique pour l'introduction d'un rapport de stage. Oui, bien après avoir effectué le tout, d'accord, la conclusion doit répondre à l'introduction. Vous avez compris le sens. C'est-à-dire, la conclusion devrait répondre à l'introduction. Donc, quand on prépare l'introduction, on prépare aussi la conclusion. Ça pourrait refléter, ça pourrait donner cette force à la conclusion. D'accord? Ces deux parties doivent être complémentaires et donner une vue globale, oui, de votre stage et de ce que vous avez retiré. D'accord? Incontestablement, vous aurez à apprendre des merveilles. Inch'Allah, dans une période de stage. Moi, je dis toujours qu'un stage, non pas c'est mieux que plusieurs années de labeur et d'enseignement, non, du tout, mais un stage, ça fortifie un petit peu votre personne et ça vous permet de comprendre un métier ou deux. Un métier ou plus, d'accord? Donc, la structure de l'introduction d'un rapport de stage. Oui, voici le plan type, entre parenthèses, de l'introduction d'un rapport de stage. Je dirais les parties importantes. D'accord? Il y a ce qu'on appelle l'accroche. Ça, c'est un jargon dans les ressources humaines, un jargon qu'on dit toujours. C'est les accroches, c'est ce qu'on appelle les citations, c'est les faits marquants, c'est des choses qui arrivent. Par exemple, en 2021, tout le monde a su qu'il y avait eu, par exemple, du 1er janvier 2020, etc. Il y a eu quelque chose, donc c'est ça l'accroche. Et la présentation, il y aura un préambule, oui, de stage, j'allais oublier, un préambule du stage, et encore la présentation rapide de l'entreprise, tout comme on avait dit tout à l'heure, et son secteur. Oui, des descriptifs de vos missions. Il faudrait votre mission à vous dans ce lieu de stage, comment vous la voyez, qu'est-ce que vous allez écrire pour ça, sur ça. Donc, annonce du plan du rapport de stage. L'annonce, il faudrait que ça soit
Après. Et après, il y aura les parties facultatives. Les parties facultatives, si vous pouvez, oui, sinon, à ne pas mettre. Donc, je pourrais dire le plan de formation ou carrière. Donc, des fois, ça, on pourrait le mettre ou pas. Les objectifs ou attentes vis-à-vis du stage, oui, on écrit les objectifs du stage, mais non pas les attentes de vis-à-vis du stage. Ça pourrait être le cas pour certains et non pas pour d'autres. Les raisons qui vous ont poussé à choisir ce stage et cette entreprise en particulier, ça c'est facultatif, vous pouvez le mettre, sinon ne pas le mettre jusqu'à la fin peut-être pour essayer d'établir ce lien qui est fort entre le stagiaire et l'entreprise. On n'écrit pas tout dans un rapport de stage. Un rapport de stage, il est fin, il est précis et il est véritablement, il devrait être véritablement lisible pour n'importe quelle personne qui le lit. Donc, que mettre dans chaque partie de l'introduction d'un rapport de stage? Je dirais des exemples précis, si vous permettez, que vous pouvez utiliser dans la rédaction des parties de l'introduction 1 de votre rapport de stage. Par exemple, l'accroche. On a parlé de l'ancrage, de cette accroche-là. C'est la première phrase de votre introduction de rapport de stage. Ça pourrait être avec un gras au milieu et centré. Et bien souvent, c'est une phrase qui fait référence à l'actualité, à quelque chose, par exemple, si vous parlez de la technologie X, l'aéronautique, quelque chose qui a ciblé, par exemple, une période donnée. L'accroche peut également être une citation ou un extrait d'une étude en lien avec le stage. D'accord? L'entreprise ou le secteur d'activité, c'est un peu ça. C'est ça ce qu'on appelle l'accroche. Je te donne un exemple qui pourrait être concret, mais c'est un tout petit peu confectionné pour vous. D'après l'étude X, conjoncture 2019-2020, 38% d'entreprises marocaines augmenteront leur budget en communication externe, on va dire ça comme ça, et marketing à l'échelle africaine en 2022. Ça, c'est une étude qui a été faite. Bon, je la mets au début, d'accord? Notre entreprise Alpha Afrique, par exemple, je suis dans un stage dans une entreprise qui s'appelle Alpha Afrique, qui n'existe pas, d'accord? C'est un exemple. Et c'est une entreprise qui mise beaucoup sur cet aspect pour son développement. Donc, j'écris un tout petit peu ça. C'est en trois lignes et c'est en gras. Et ça donne quoi exactement? C'est ce qu'on appelle une accroche. Bien, le 2 maintenant, présentation du stage. Après l'accroche, vous devrez ou vous devez donner des informations sur le stage. Bien, vous pouvez commencer par expliquer l'apport du stage dans votre cursus, expliquer comment vous l'avez trouvé et pourquoi vous avez choisi oui, ce stage. En langue arabe, je dirais, comme ça on équilibre le tout, عرض التدريب بعد اللفتة الأولى, d'accord, ok, يجب عليك تقديم المعلومات حول التدريب, ثم يمكنك البدء بشرح مساهمة التدريب في دورتك أو الخاص بك, وشرح كيف وجدته ولماذا, خصوصا لماذا هذه الشركة أو هذا القطاع. Yani pourquoi cette entreprise? Parce qu'elle s'occupe de ça et de cela et de cela. Ça relève de mes missions, de ma mission, surtout de ma spécialité. Je vous donne un exemple qui est concret. Du 29 juin 2021 au 29 juillet 2021, un mois entre parenthèses, j'ai effectué un stage au sein de l'entreprise X. On a dit Alpha Afrique, hein, c'est pas X, hein, d'accord? Dans le département Y, etc. Électricité, informatique, marketing, comptabilité, tout ce que vous voulez, biologie, finance, actuariat, etc. Ce que vous faites, ok, c'est un petit peu le métier que vous faites. Donc, obtenu en répondant à une offre en ligne. Donc, automatiquement, j'ai eu ce stage en mettant ma manière, c'est-à-dire de chercher ma quête en ligne, etc. Je voulais en apprendre plus sur les méthodes et conduite continentale qui permettent à l'entreprise de conquérir le marché africain. Ça, c'est un atout, hein? Un atout majeur pour mon projet professionnel. Donc, automatiquement, c'est un exemple de quoi exactement? C'est un exemple de la présentation du stage. D'accord? Ça pourrait être mieux que ça. Moi, j'ai donné un scénario pour ce faire. D'accord? Oui, exactement. Bonsoir à tous. Bonsoir, Messa Nour.
مرحبا مرحبا مرحبا، اهلا وسهلا بكم مره اخرى. ثم on va aller véritablement vers la troisième. Elle est très importante. Attendez la fin, attention, parce que je réserve une chose qui est admirable pour presque la fin, avant la fin. Présentation de l'entreprise. Vous expliquez quelle est l'entreprise que vous avez choisie, ainsi que son secteur d'activité. Bien, on a compris. Généraliser cette petite partie vous laissera ouvert à l'expliquer par après. Donc automatiquement, quand on généralise, ça donne une ouverture pour qu'on l'explique par après. Car vous serez amené à mieux expliquer cette partie dans le corps de votre rapport de stage. Bien, ça c'est la présentation de l'entreprise, mais on ne rentre pas dans les détails. Exemple, l'entreprise Alpha Afrique, X, qu'on a choisi, se situe dans le quartier industriel à Rabat. Bien. Elle est créée en 2006. Elle est spécialisée dans X, Y, Z, etc., technologie, biotechnologie, je ne sais pas ce que vous voulez, dans le secteur Y, etc. Mon maître de stage est, ou était, parce que c'est un rapport de stage qui va être donné, donc il faut mettre été, d'accord? C'est plus français, c'est plus correct, etc. Et ça pourrait être et, hein, d'accord? Et ou était, c'est pas très grave. Fondateur ou fondatrice ou gérant de l'entreprise ou gérante de l'entreprise, il faut mettre un petit peu ça, responsable du département dont vous êtes hôte, vous êtes un stagiaire. Bien, ça c'est la présentation de l'entreprise. Maintenant, on va passer rapidement aux missions, les missions du stage. Il faudrait les mentionner, hein. Vous abordez les principales missions qui vous ont été confiées, afin de donner un avant-goût à vos lecteurs, c'est-à-dire du contenu de votre rapport. Bien, mettez-vous en tête que votre travail sera lu par plusieurs personnes, et notamment des étudiants comme vous, par après, par exemple, après 2 ans, après 3 ans, parce que vous allez donner une copie à votre professeur qui va laisser le rapport dans la bibliothèque ou à la bibliothèque ou dans le à la comment on va appeler ça dans le c'est-à-dire dans le si vous êtes biologiste par exemple dans la place qui est réservée à la biologie pour la médecine aussi il y en a plein. Donc un exemple pour se faire sur les missions de stage, mon stage au département X a consisté à l'élaboration de stratégies concernant ça et ça et ça sur le marché de la zone de la communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, la CDAO par exemple. Donc ça permet de montrer un petit peu ma mission de stage pour connaître mieux les rouages, par exemple, c'est ce qu'on appelle l'analyse de données, la réalisation d'études de marché et de la prospection, surtout de la CDAO. CDAO, vous connaissez, c'est la communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest. Et Inch'Allah, le Maroc sera avec dans cette communauté-là parce il mérite d'être là à tout prix. D'accord? Parce qu'on travaille d'arrache-pied depuis des années pour mériter un petit peu mieux. Donc l'exemple en continuité avec cet élan africain que j'ai choisi pour vous, bon, ça a été un choix hier pour un exemple concret. Donc plus largement, lors de mon stage, si vous permettez, j'ai eu l'opportunité d'appréhender le monde des affaires en Afrique. Bien, ça c'est ce qu'on appelle, quoi exactement? Nous sommes toujours dans la partie les missions du stage. Donc plus largement, lors de mon stage, j'ai eu l'opportunité d'appréhender, j'ai dit, le monde des affaires en Afrique, même de loin à travers mon stage, parce que je suis au Maroc, je n'ai pas été en Afrique, mais je vais connaître les rouages du travail avec ces membres-là. Au-delà d'enrichir mes connaissances en ma spécialité, par exemple, marketing international, ce stage m'a permis de comprendre dans quelle mesure les stratégies de marketing fluctuent en fonction des pays d'implantation ciblés et à quel point le réseau est important dans le monde des affaires. Et automatiquement, quand on est dedans, dans un vrai exemple, dans un vrai stage, dans une entreprise qui est connue dans son métier, là, on est très très bien dans la bonne mission. D'accord? Un autre point très important, je dirais impressionnant, c'est la problématique. La problématique. L'Ishkalia. Vous pouvez enfin énoncer votre problématique, oui,
Dans d'autres cas, vous pouvez directement passer à l'annonce de votre plan parce qu'il y a des rapports sans plein problématique et ce n'est pas une grave, une faute qui est grave. D'accord? Je vous donne un exemple qui est concret sans sortir un petit peu du gros lot. Ce stage, vous écrivez ceci, ce stage m'a permis de percevoir comment une entreprise se développe, d'accord, dans le secteur de l'aéronautique, dans le secteur des finances, dans le secteur, par exemple, de l'agroalimentaire, bon, tout ce que vous voulez, de la microbiologie, des finances, etc., de la technologie encore, etc. Et en contexte international, ces défis et son évolution au cours du temps, d'accord, c'est ça la problématique. Donc, qu'est-ce que je pourrais dire? Usant de notre savoir, rédigé pour montrer ce côté soigné en nous. Il faudrait écrire et corriger pour avoir la meilleure des problématiques et comprendre ce que c'est déjà. Bien. Alhamdoulilah. Ce rapport de stage s'articule ainsi au prisme de la problématique de l'internationalisation, oui, d'une entreprise vers le marché continental ou le marché africain. Face à une féroce concurrence, il faudrait le mettre. Comme ça, vous montrez l'impact que vous donnez à votre rapport de stage et sinon à votre stage. Donc, l'élaboration de ce rapport, vous écrivez, a pour principale source les différents préceptes tirés de la pratique journalière des tâches auxquelles j'étais affecté au début. Enfin, les nombreux entretiens que j'ai pu avoir avec les employés des différents services de la société, de l'entreprise, m'ont permis quoi exactement? M'ont permis de donner une cohérence à ce rapport. Vous avez montré maintenant que vous êtes dedans, que vous êtes véritablement un stagiaire qui a connu beaucoup de monde et qui a été dans plusieurs bureaux et entités pour comprendre surtout cette mission qui est extraordinaire. Donc l'objectif particulier, si vous permettez, l'objectif de l'étudiant est d'illustrer, justifier surtout, qu'il est compétent pour appréhender et d'approfondir dans une situation donnée, entre parenthèses, environnement de l'entreprise, un sujet d'actualité, oui, un novateur et ou en lien avec sa formation. Certainement, quand je suis dans une formation X et quand je vais faire un stage dans une entreprise qui pourrait absorber un petit peu ce que j'ai fait théoriquement, un sujet mal défini, si vous permettez, trop général ou trop large, ne valoriserait pas votre travail et compliquerait votre soutenance. Oui, quand c'est vague, c'est pour ça qu'on a travaillé avec vous en mois de mars, je suppose. Tout ce qui est planification stratégique. Et on a fait ça aussi dans le cadre de perception. On ne peut pas rester vague longtemps. Quand on est vague dans le sujet, il est mal défini et il est trop vaste. Là, ça ne valoriserait pas mon travail, surtout avec mon évaluateur. Et ça va compliquer encore ma soutenance parce qu'il y aurait plein de questions pour moi lors de ma soutenance. Donc, une étape qui est pertinente. Tour d'horizon des sujets potentiels. Moi, je dirais, nous conseillons dans un premier temps de lister, puis de hiérarchiser. Donc, il faudrait lister un petit peu le tout et faire un petit peu la hiérarchie des choses, hiérarchiser chacune des idées avec les avantages et les inconvénients. Ça marche pas, etc. Et suivant les attirances personnelles, ensuite, il faut recenser rapidement les informations disponibles, qu'est-ce que tu as, qu'est-ce que tu n'as pas, qu'est-ce que tu devrais chercher, explorer sommairement chacun des sujets potentiels. Vous avez saisi un petit peu, ça vient de moi, c'est un petit peu moi qui essaierai de voir un petit peu qu'est-ce qui manque, qu'est-ce qui ne manque pas, etc. Là, je vais passer à l'étape 2. L'étape 2, c'est le choix du sujet. Le choix du sujet, il est pertinent. Pourquoi? Lorsque plusieurs sujets éventuels ont été convenus, tu as choisi plusieurs, il peut être captivant de procéder au meilleur choix. Oui, intérêt personnel pour ce sujet, des fois c'est moi qui choisis parce que j'aime beaucoup ça, c'est une préférence, d'accord? Ai-je envie de toucher à ce sujet? Est-ce que c'est préférable pour moi? Quel bénéfice
vais-je en retirer d'un point de vue pédagogique, cursus par exemple, ça m'a aidé dans mes études, etc. Ça va me donner une aisance dans le professionnel par après envers mes futurs employeurs, Inch'Allah. Des fois, ça marque. Quand tu demandes à ton père qui est connaisseur, quand tu demandes à un expert, et quand tu dis, est-ce que je choisis ceci ou cela? Lui, il te donne un petit peu le choix, cela, et il te donne un petit peu pourquoi. Et toi, tu rassembles les éléments pour choisir, en fin de compte, pour toi, parce que c'est de toi qu'il s'agit. Donc, est-il en cohérence avec ma formation initiale, avec mes projets professionnels, ce que je veux dans ma vie? Est-ce que je voudrais véritablement rester ici? Moi, pour moi, des fois, je n'aimerais pas être cloîtré dans « je suis quelqu'un qui travaille dans un grand chantier ». Etc., etc., etc. Donc, tant de questions dans ce sens. C'est le choix. Ai-je les moyens matériels de traiter ce sujet? Des fois, ça demande beaucoup d'argent, hein. Les contraintes sont-elles surmontables? Référez-vous aux parents. Les parents sont connaisseurs, des fois, s'ils connaissent. Sinon, ils connaissent les rouages administratifs et techniques. Référez-vous encore aux tuteurs de stage et aux experts que vous connaissez. Référez-vous à votre coach, aux gens qui sont autour de vous. Des fois, il ne faut pas hésiter à discuter de ses choix avec son entourage, surtout personnel et professionnel, tuteur de stage, responsable pédagogique et non pas avec tout le monde. Mais respect, d'accord? Donc, maîtriser les difficultés probables pour un nombre de stagiaires. Oui, le stage à sujet et tâches multiples, très fréquemment dans les petites entreprises, peut se poser le problème de la cohérence des activités. Des fois, quand il y a une petite entreprise et dont vous êtes stagiaire, et là, il n'y a pas beaucoup de choses à faire, certainement, mais il faudrait que tu crées un petit peu d'une petite chose, un vrai projet de stage. Par exemple, je ne sais pas, des objectifs pédagogiques de sa formation, l'encadrement léger, sujet peu formel. Des fois, c'est un sujet qui n'est pas fameux, hein. Activités multiples et très opérationnelles. Des fois, ça manque. Devant le risque que son travail manque de contenu, l'étudiant s'efforcera de choisir avec son responsable pédagogique un aspect particulier des tâches effectuées, et puis le développer et de l'approfondir. Il faudrait qu'on approfondisse un petit peu les choses. Tel que ce projet qui a été fait, moi je pourrais l'approfondir encore mieux, tel qu'il a été finalisé. Oui, le stage sous-qualifié, notez ça, le problème du manque réel de sujets peut également se poser dans les petites entreprises ou lors des stages de complaisance. Il y a des stages qui se font comme ça, pour faire un stage, pour avoir une attestation. Une bonne solution consiste dans ce cas-là à effectuer un diagnostic déjà, c'est ce qu'on avait parlé, ce qu'on avait présenté tout à l'heure, l'étude de l'existant, d'accord, Dirasat al-Mawjoud, diagnostic stratégique interne et externe de l'entreprise. Et à choisir avec le suiveur pédagogique, ce qu'on appelle encore le suiveur ou l'évaluateur pédagogique, un point particulier à approfondir. Donc il faudrait qu'on choisisse un point parmi d'autres pour essayer de finaliser, pour essayer d'avoir un très très bon sujet, surtout quand il n'y a pas véritablement un vrai sujet. Donc, encore un point qui est intéressant pour clore un petit peu ce chapitre, pour arriver au dernier, hein. L'annonce du plan. Oui, l'annonce du plan est obligatoire, certainement. Dans l'introduction de votre rapport de stage, il est obligatoire ici, certainement. Vous mettez ici en exergue les différentes parties de votre développement. Exemple, les différentes parties de votre développement, je vous dis un exemple comme ça, d'accord. Pour présenter mon expérience de stage au sein de la société Afrique, ce qu'on a appelé tout à l'heure quelque chose Afrique, Meta Afrique ou quelque chose comme ça, on va l'appeler X encore, il apparaît congruent de présenter l'environnement, que ce soit économique, etc., de stage, à savoir le secteur, ce que j'ai choisi, par exemple l'agroalimentaire, aux finances, aux technologies, au marketing, etc., puis d'envisager le stage, le cadre du stage. Donc la culture d'entreprise dans la société Alpha Afrique, comme décisive dans la prise de décision.
Donc c'est ça. Il faudrait mettre un petit peu où tu vas mettre ceci, c'est-à-dire le chapitre 2 ou le chapitre 3, et tu le mets entre parenthèses, comme ça le lecteur va se référer au chapitre que tu vas mentionner. Donc j'aborderai enfin les différentes missions et tâches que j'ai pu effectuer au sein du service ou de l'entité marketing, ce que j'ai choisi au début, et les nombreux apports que j'ai pu en tirer. Et là, je le mettrai encore dans le chapitre que j'ai choisi, chapitre 4, chapitre 5, etc., etc., etc. Donc maintenant, mesurer son évolution et progresser grâce au journal de bord. Oui, c'est ça ce que je voulais vous montrer tout à l'heure. Donc, قم بمقياس أو بقياس تطورك وتقدمك بفضل السجل، أوكي؟ أو الدفتر، يعني سي سكون أبل سي أن جورنال دو بور، باردون. Un journal de bord, d'accord? Moi, je lisais en plus, hein. Je lisais un petit peu. Merci beaucoup. Il y a des personnes que j'adore ici présentes et qui sont toujours avec nous, des professeurs, des gens d'ici et d'ailleurs, du Maroc et de l'étranger encore, qui nous suivent et qui sont les bienvenus sur la page de l'UM5 de Rabat. Chers étudiants, oui, on laissera, Inch'Allah, l'enregistrement comme à l'accoutumée pour vous, parce que je sais très très bien que vous aimerez, que vous aimez revoir, sinon voir l'enregistrement à partir de 9h, à partir de 10h. Vous êtes des couche-tard, surtout que vous avez fini ou terminé un tout petit peu les études maintenant. D'accord? On va aller directement pour voir un volet qui est intéressant. Et ça prend beaucoup de temps, hein. J'aimerais bien qu'on en parle. C'est un peu long, hein, c'est un peu lent, mais on va le commencer maintenant, hein, d'accord? Pour laisser un petit peu d'autres thématiques pour clore cette année universitaire avec la meilleure des manières. Donc, arabe ou français arabe. يتطلب التقدم في أي مجال معرفي أو معرفة من أين تبدأ؟ أوكي؟ وإلى أين تريد أن تصل؟ وكيف؟ ولكن لمعرفة ما إذا كنت تقترب يعني من الهدف وما إذا كانت الاستراتيجيات أوكي الموضوع تعمل فمن الضروري مراقبة تقدمك ضروري quand on progresse dans quelques domaines que ce soit ça nécessite de savoir d'où l'on part où on en veut arriver et comment surtout mais pour savoir si on s'approche du but de l'objectif et si les stratégies mises en place fonctionne, il est très indispensable, il est indispensable de suivre sa progression. Donc, il faut mesurer ses activités et les effets qu'elles produisent. Donc, comment on fait? Cela passe par la création d'un espace où l'on va noter les informations. Donc, il faut un espace où on va noter les informations pertinentes, je dirais, pour un projet donné de manière régulière. Donc, chaque jour, journalière, hebdomadaire et mensuelle. Cet espace, c'est ce qu'on appelle un journal ou carnet de bord. Donc, ce qu'on appelle un deftar. Pourquoi déjà suivre ces activités? Un travail de suivi a plusieurs intérêts distincts, à la fois pendant et après la réalisation d'un projet, mesurer sa progression, je dirais se rendre compte des petits et des grands progrès au fil des semaines, et ça motive, hein. À chaque fois, on voit un petit peu où j'en suis arrivé. Détecter des liens de cause à effet, c'est-à-dire ceci permet de comprendre l'impact de nos comportements ou d'événements sur notre progression, nos difficultés et nos facilités à avancer. C'est ça le suivi des activités que nous cherchons tous, chers étudiants, chers professeurs et chers hôtes de marque. Mieux évaluer le chemin parcouru a posteriori. Oui, ça permet de prendre pleinement conscience de l'évolution des apprentissages et des transformations. Voyez-vous, chers étudiants, le journal de bord, c'est un journal, ça pourrait être un carnet, moi je vais y arriver, donne donc du sens pour expliquer des progrès ou les difficultés grâce à des faits objectifs, des ressentis ou des éléments de contexte. En les explicitant, au fil du temps, on peut plus facilement les appréhender et en tirer tous les enseignements nécessaires. Je dirais encore plus que ça. Donc la question qui se pose, comment faire un journal de bord de stage? Oui,
Déjà, il s'agit donc d'un dossier où vous pourrez consigner, pourrez écrire toutes les informations pertinentes pour suivre et évaluer votre progression. Et encore, mon journal de stage, tel que je le conçois, les étapes de la recherche de stage, la présentation de l'entreprise ou l'administration, il faudrait qu'on écrive un petit peu tout. Les écrits restent, mesdames et messieurs, mesdemoiselles. Les activités de l'entreprise ou de l'administration, les ressources humaines de l'entreprise ou de l'administration, les activités pendant le stage. La version papier, vous la connaissez, tout le monde a un agenda, tout le monde a un cahier, ce qu'on appelle en langue anglaise low-tech. Low-tech, c'est un petit peu la technologie, un petit peu low, c'est un peu qui n'est pas high, c'est qui est low, low. De manière classique, le journal de bord est un cahier, un carnet, un agenda dans lequel on note les informations utiles relatives à un objectif précis. Donc l'exemple, dans le cas de l'atteinte d'une certaine performance sportive, par exemple, courir un marathon, on y notera, un marathon ou autre, hein, on va noter à chaque page la date et le contenu des entraînements. Donc, qu'est-ce que j'ai fait aujourd'hui en contenu, hein, des entraînements et les dates, surtout, et le timing et le temps. Celles-ci seront des faits objectifs, donc le lieu d'entraînement, durée, nature du terrain, la distance parcourue, les moments de la journée, etc. Ça, c'est objectif, c'est des faits objectifs. Et deux, c'est des éléments subjectifs que je ne peux pas, ils ne sont pas objectifs, d'accord? Donc, au particulier, c'est l'humeur, ça a été, j'ai été content, j'ai été émotif, etc. Avant, après les entraînements, la motivation, la sensation, on ne peut pas, ce n'est pas palpable, d'accord? L'entraînement, mais il faudrait qu'on le note aussi, hein. L'entraînement, les douleurs éventuelles, j'ai eu une douleur ici et là, etc., etc. Donc, pour rendre mon journal plus vivant, plus vivant, c'est un peu plus commode à consulter, on y ajoute également des graphes, des graphiques, des schémas, des dessins, des images, si vous permettez. Par ailleurs, je vous conseille d'organiser chaque page de la même manière. Automatiquement, il faudrait que ça soit lisible et très très bien écrit. Le journal sera ainsi plus facile à parcourir et vous pourrez plus facilement retracer votre progression. Donc la première semaine, ce n'est pas la deuxième semaine, dans votre stage. Cela va constituer ainsi une trame facilitant la fois. Le remplissage et la consultation du journal de bord. Et si vous permettez encore, dans le temps, j'avais appris, dans le temps, c'est-à-dire dans le passé, j'avais appris à écrire ce qui était intéressant à réviser. Donc j'écris ce que j'aurai à réviser par la suite. Donc à gauche, ce fut des points, c'est-à-dire c'est comme les pages que vous avez. Par exemple, j'ai une page comme ça, et on avait la marge ici pour les cahiers, si vous vous rappelez très très bien, on l'a toujours, hein. À gauche, ce fut des points à chercher à comprendre plus. Au milieu, c'est un petit peu ma manière d'écrire un petit peu le cours, ma manière d'écrire un petit peu ce que je vis chaque fois, c'est-à-dire journée après journée, des petits graphiques pour comprendre mieux. D'accord? Et en bas de page, ça c'est réservé à quelque chose d'extraordinaire que j'ai appris d'un grand monsieur, Jassem El-Moutawa. C'est un grand coach arabe et qui m'a véritablement donné une idée qui est géniale. Laquelle? Il est koweïtien, hein? D'accord? Je mettais, en bas de page, je mettais des idées extraordinaires, perso et professionnellement, et professionnelles, qui devraient être écrites. Pour ne pas les oublier, surtout dans une formation, dans une réunion, dans un stage, oui, mais surtout pour les envisager dans un temps futur, c'est-à-dire les exploiter par la suite. Donc la page elle est comme ça, j'écris les choses que je dois chercher, j'écris un petit peu ce qu'il y a dans la réunion, dans la formation, etc. Et en bas de page, j'écris un petit peu des choses que je voudrais exploiter par la suite, dans le futur, Inch'Allah. D'accord? Actuellement, la version numérique est mieux. Des fois, on travaille sur une tablette, on travaille sur un PC. Sinon, nous avons l'outil nécessaire auprès de nous. La version numérique, vous la connaissez, chers étudiants, chers jeunes, les jeunes sont épris, les jeunes d'esprit sont épris des nouvelles technologies
Ils particulariseront probablement les outils numériques au papier, surtout pour les trucs, pour les choses qui sont plus techniques. Dans ce cas-là, les possibilités sont nombreuses. Bien, dossiers regroupant plusieurs fichiers, les tableurs comme Excel, etc., les fichiers texte, les données d'application, les photos, les enregistrements, les rapports, etc. Mais vous mettez un petit peu ça dans des répertoires, comme ça vous allez y être rapidement. Rapidement, avec non pas séquentiellement, mais il faudrait que ça soit avec un index. Chercher et y arriver rapidement. L'application de prise de notes, ça existe, c'est intelligent, multimédia, c'est ce qu'on appelle aussi, avec tous mes respects, le OneNote, l'Evernote, etc., etc. Les avantages du numérique sont nombreux. Il y en a plein, notamment lors de la phase de l'analyse. La phase d'analyse, on pourra ainsi analyser automatiquement les données rapidement, produire des schémas, des graphiques, et c'est rapide. Pour certains projets, c'est un réel plus d'être dans un avantage du numérique. Entre les deux options, je choisis les deux personnellement. J'adore écrire et j'adore être dans le quel support choisir, c'est à vous de gérer. Ce sont vos usages et vos préférences qui doivent guider votre choix. Si vous trouvez un journal papier plus pratique, organisez-le pour qu'il soit facile à utiliser et à être numéralisé, c'est un peu ça. Mais n'oubliez pas non plus l'aspect esthétique. Il faut que ce soit esthétique pour qu'on ait cette aisance de le lire rapidement. Vous êtes persuadé, cher étudiant, de l'utilité du journal de bord. Oui, un journal de bord, ça aide beaucoup, non pas dans un stage, mais au-delà du stage. Ça pourrait être dans votre entreprise, là où vous serez. Un journal de bord va vous permettre d'être des chercheurs et des rechercheurs avec une manière intelligente. Même dans votre vie personnelle, un journal, non pas un journal quotidien, mais ça pourrait être un journal hebdomadaire, mensuel, et comme ça, vous allez vite être dans une stratégie que vous allez déployer depuis maintenant. Un journal par projet, oui, et des fois, planifier votre projet, c'est louable. Identifier les mesures objectives et utiliser aussi des mesures subjectives, tout comme on avait dit dans l'exemple du marathon tout à l'heure. Et noter des réflexions personnelles sur le projet en cours et ce qu'il évoque pour vous. Soyez régulier, si vous permettez. Il faut qu'on soit régulier dans l'écriture, dans la rédaction de ce journal extraordinaire. Et prenez le temps de réviser régulièrement votre progression si vous aimez le métier que vous voulez faire. Telle est la manière dont vous allez. Cette révision, moi je dirais, peut avoir lieu tous les mois ou toutes les semaines, selon la durée du projet. Si vous remplissez votre journal, une fois par semaine par exemple, une révision mensuelle sera suffisante. Telle est votre manière. Et un point qui est encore colossal, je dirais, revisitez vos réussites. C'est-à-dire, pensez à garder les carnets de projet passés pour vous y référer. Et mieux prendre la mesure de ce que vous avez réussi à accomplir. Vous avez compris le sens. Cela constitue un excellent réservoir de motivation et vous permettra, ne jetez pas ça par après. Laissez votre journal parce que c'est une préférence pour vous et c'est motivationnel. Transférez vos meilleures stratégies. C'est efficace et ça vous aide à vous épanouir, Inch'Allah. Le journal de bord, donc, est plus une méthode pour une approche qu'un objet précis. Il prendra une forme différente selon votre style et votre projet et les moyens dont vous disposez, mesdames et messieurs, mesdemoiselles. En bref, cette approche constitue donc un outil précieux pour réaliser vos projets complexes, très utilisés en coaching, si vous voulez savoir. Le journal de bord vous servira autant à atteindre vos objectifs professionnels que personnel, sportif ou encore créatif, pour certains qui sont artistes avec nous aujourd'hui. Mais quel que soit le but poursuivi, un bon carnet de bord doit ressembler à votre projet et vous ressembler à vous aussi. D'accord? Merci beaucoup. Et c'est un grand merci à un grand monsieur, un docteur en psychologie et maître praticien PNL, Bastien Wagner, et qui est aussi passionné par le développement personnel, tout comme nous. Et on le remercie vivement pour quelques informations
que j'ai eu de sa part en lisant un petit peu ces merveilles. Donc un récap rapide. Comment tenir un journal de bord? Comment procéder? Un journal par projet, planifier votre projet, identifier les mesures objectives, on a dit subjectif aussi, utiliser aussi des mesures subjectives, noter les réflexions personnelles sur le projet en cours et ce qu'il évoque pour nous ou pour vous. Soyez régulier, il faudrait qu'on soit régulier dans le projet et dans le carnet de bord. Prenez le temps de réviser régulièrement votre progression et laissez ça va vous motiver encore plus. Ça m'a canne. يعني من سبل الاحتفاظ يعني كي تحتفظ يعني بالدفتر كيفية المضي قدما دفتر واحد لكل مشروع إن كان مشروع بدفتر أوكي تخطيطا لمشروعنا تحديد التدابير الموضوعية استخدام أيضا ما نسميه بالمقاييس الذاتية أن تكتب أفكارك الشخصية حول المشروع الحالي وما يعنيه خصوصا الذي موضوع التدريب الذي أنت تكون فيه أن تكن منتظما أخي العزيز أختي الفاضلة خذ الوقت الكافي لمراجعة تقدمك بانتظام كل مرة مرة تلو مرة تنفعك لا محالة أنهيت العمل الأولي حياك الله فهذا أول عمل تقوم به أنت يعني بطريقة مثلى. Trois petites choses avant de clore la séance, si vous permettez, rapide. Ça a pris du temps aujourd'hui, mais c'est pas très grave. Que faire quand votre rapport de stage est terminé? Donc, faites-le relire et corrigé par des professionnels. D'accord? Il faut que vous fassiez relire, c'est-à-dire lisez vous-même, quelqu'un qui est que vous connaissez, il lit avec vous, il lit pour vous, et il corrige aussi, s'il est doué, pour éviter les fautes disqualifiantes. Et il faut qu'on fasse ça. Ça, c'est un. La seconde, nous sommes des étudiants avertis, très minutieux, méticuleux, appliqués, autonomes. Nous n'avons même pas besoin de copier. D'accord? Sur les autres rapports et d'autres étudiants ou stagiaires. Des fois, on a des rapports devant nous, on prend l'exemple. C'est ce qu'on appelle le plagiat. Et vous connaissez le mot, c'est-à-dire prendre des phrases, c'est-à-dire le plagiat, c'est un petit peu copier des autres. Oui, on pourrait, mais avec une manière et non pas avec n'importe quelle manière. Moi, je vais vous expliquer ce point pour clore la séance. Tous les types de plagiat ont un point commun. Ils sont en commun, hein, d'accord? Le fait d'utiliser le travail de quelqu'un d'autre et de le faire passer pour le vôtre. Donc, des fois, j'écris un petit peu, mais je ne note pas la source. Donc, plagier quelqu'un dénote d'une malhonnêteté. Donc, je suis malhonnête si je fais ça, et c'est éthiquement insoutenable et inadmissible. Donc, qu'est-ce qu'on pourrait faire face à ça? Parce que c'est un réel problème, moi je le vois d'après ce que je fais comme travail. Donc, il y a le plagiat direct. Je vais m'expliquer rapidement. Le plagiat direct est la forme de plagiat la plus évidente. Cela signifie que vous prenez les idées de travail ou le travail de quelqu'un d'autre et le revendiquer comme étant les vôtres sans citer les auteurs. تناخدو العمل وتنديروه لراسنا وما تنذكروش شكون هو الناس اللي خدموا عليه. داكور سا سي ان. دونك دو il y a une autre manière qu'on n'aime pas aussi, c'est payer pour le travail de quelqu'un d'autre, c'est-à-dire pour faire un petit peu les choses, une application X sur Internet, etc. Ou encore laisser un ami ou membre de famille le faire à notre place. Oui, ça c'est entre parenthèses et ça existe. Donc ce type de plagiat est explicite. Je m'exprime. Si vous payez quelqu'un pour écrire un mémoire, une thèse ou une dissertation pour vous, c'est du plagiat. Donc c'est interdit par la loi. Et encore, les mots ne sont pas les vôtres et sont donc plagiés. Cela inclut également le fait d'avoir un ami ou un membre de la famille qui va écrire votre texte. C'est du plagiat aussi pour vous et le remettre avec votre nom dessus. C'est du plagiat. Certainement, il y a des façons de reconnaître un plagiat. Donc il y a le 3, c'est l'autoplagiat. L'autoplagiat est plus difficile à comprendre et est souvent involontaire. C'est ce qui est courant, je dirais, avec une maîtrise et avec un sourire. Il existe deux petites versions différentes de l'autoplagiat. La version la plus commune, que vous connaissez tous, que je connais aussi, étant le fait d'utiliser un document que vous avez déjà remis avec un autre cours.
Par exemple, il y a eu un rapport, moi j'ai donné le rapport et je prends quelques phrases de mon rapport et je le mets dans ma soutenance. Parce que vous avez déjà écrit ce travail, ce n'est plus un travail nouveau et original. Donc c'est de l'autoplagiat. D'accord? Cela peut également se produire lorsque vous utilisez des idées et des expressions tirées de vos documents et de vos devoirs précédents. Par exemple, si vous utilisez des morceaux d'essai que vous avez déjà terminés. C'est un petit peu, ça ressemble à la première. Et il y a un quatrième modèle, c'est paraphraser sans citer la ressource. Paraphraser, vous connaissez ce que c'est un petit peu soutirer. Prendre les phrases et les changer quelque peu. Paraphraser n'est pas un type de plagiat tant que vous citez correctement vos sources. Bien. Cependant, la paraphrase devient du plagiat lorsque vous lisez différentes sources, sortez quelques points clés et réécrivez ces points comme s'ils étaient vos propres idées. Ça, c'est un peu non commode aussi. Si vous ne citez pas vos sources pour toutes les idées non originales référencées dans votre article, alors vous commettez du plagiat. Vous avez compris le sens. Paraphraser sans citer la source. Donc, un dernier point peut-être, le plagiat copier-coller. Le plagiat copier-coller est similaire, il est identique à la paraphrase. C'est une différence, avec une différence très importante. C'est quand vous copiez et collez différents textes ensemble pour créer un nouveau texte qu'il s'agit de plagiat. Par exemple, il y a des logiciels anti-plagiat qui sont disponibles partout. La devise, le temps à allouer ou à dépenser pour une copie ou petit plagiat, je dirais, même petit plagiat ou une copie ou copier-coller, etc., c'est du gâchis. On perd du temps comme ça. Prenons soin de créer nous-mêmes notre travail. Et on va après, comprendre ceci par la suite. Un programme alléchant se tisse pour remédier à cela, très très bientôt, Inch'Allah. Voyez-vous, votre accompagnement se veut un plaisir. Nous pensons à votre réussite, moyennant des techniques pour réussir cette étape importante de votre vie. Nous allons user de méthodes fines de reformulation par la suite, pour tisser de bons textes et éviter surtout le plagiat. Pourquoi ? Parce que nous sommes des créatifs. Pourquoi ? Parce que nous voulons faire un travail commode et qui nous ressemble. Nous pouvons citer en reprenant une portion de texte telle qu'elle et en utilisant les guillemets, entre parenthèses, des fois en guillemets, ou bien en paraphrasant, d'accord ? C'est-à-dire en reformulant les idées et des auteurs dans nos propres mots. Dans les deux cas, il faut mentionner la source des idées. C'est un petit peu ça ce que je voulais vous dire depuis tout à l'heure. Acceptez notre grand salut, mesdames et messieurs, mesdemoiselles, chers étudiants de l'université Mohammed V de Rabat. Et d'ailleurs, prenez soin de vous, vous êtes notre fierté. Un grand merci à vous et je vous souhaite le meilleur du monde. Un très bon week-end, Inch'Allah. كامل التهاني بمناسبة أعظم أيام السنة الهجرية أيام العشر ذي الحجة اللهم فلاحا ونصرا بإذن الله الكريم وتميزا لنا ولكم أيها الأعزاء اللهم شفاء لمحمد أيوب ولكل مرضى الطلبة والأساتذة كذلك والإداريين والكل يعني وجميع المسلمين لكم من جامعتكم أطيب المنى والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نرجع إليكم ونقرأ يعني آخر ما كتبتم يعني pertinente oui يعني كتبتم شكرا لكم كتبتم كذلك أفضل وقت في اليوم القراءة والاستيعاب والله أفضل وقت قد يكون في المساء قد يكون في الصباح يعني أفضل وقت هو الوقت الذي تعطيه أنت يعني أن تقرأ ما كتبت أو تقرأ يعني لكتاب معين أنا أفضل المساء والبعض منا يفضل الصباح يعني حسب يعني ميولك حسب تفضيلك للأشياء أختي الكريمة شكرا لكم وللكل على هذه الالتفاتة الطيبة وعلى هذا الحضور الجميل شكرا للكل واحد والله يعني إن شاء الله يعني اقتربنا من ابتعاد البلاء إن شاء الله
بحول الله، ونكون في الحضور أكثر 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 كالسابق، يعني كنا مع الآلاف، وإن شاء الله سوف نعود كما كنا صبرا طيبا. نتمنى لكم أوقات طيبة، وأقول لكم قولي هذا، وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. حياكم الله تعالى، وكونوا أقوياء، يعني ونحن معكم إن شاء الله تعالى في حلقة مقبلة بحول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا.